Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 31 tarík Julai, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. MCM, Mukor TV, dunuwa salu goijjí. Dunuwa salu goijjí, bic maribólla. Hodún keppandu ókkole hoódde, Rohingya Thaimodor supporter ziín niki television ókkol asé, híinore 2000 maincé, 5000e, 2000e saádde, en hoór. Te étella, uáte uggúa salu goijjílam de né, yá dunuwa salu goijjí. Diyan becúk. Suk fúçi merit foruk. Bout bála óibo. Diyan aró becúk. Kiyólla en hoódde mani sóiya nai, 2000, 5000e saár en hoódde. Aksar maincé de WhatsApp ottú, Facebook ottú sai féle. Te YouTube ot zettór mazé focus hom, maincé untí faida gorí farer, kintu ekká nuaiyér deri. Ói oinno ziín hodún Rohingya koumor uldha soloiya asé, ítara hoódde ki sóiya, ítarar channelor mazé sóiya nai di. Homi zar goi de asté asté en hoór. Kiyá? Allaye endilla hodún manúic duniyar mazé di feçáiye, subhanallah. Ítarar ham bana, hasrot goron, gail don, bifotot felon, bekuaccá gorí don, híyan bana. Ezzonno te baade tar bái uddó. Te baade tar bái, taile bái, tar bóin, taile bóin, tar baf. Ei nosole nosole dairek bongcó uddó endilla de beci issá maincór. Yá ottói baade social media ibá, WhatsApp wagaira wagaira, hín endilla uggúa ciz de, recording or zobana, ibár mazé beci kissú átot aái zagói maincótti. Hon hoddúror manúic diya. Hoiddin hédin kura surudda dóriyore. Zindi bosór óre sur goitte, sur goitte, sur goitte, maincé kura ar aludda baf laiye. Aine, tarar zoriya maincé kura foijjonto ar no fale, eto sur loi zaile ar falibo kiyólla. Aró sur zodi goró, dhañgor sur óiye de óile. Yá híte aiyóre WhatsApp or mazé dhoóñr dhoóñr buddí gorér. Hénka goijjós, hénka goijjós, hénka no gorós, hénka goijjós. Tui idea gossá na, sur keéngorí goríbi yá? Tor feca nosoli sur tui. Tui yían gossá na? Ekká idea gossá na? Cíngar dibi ne, keéngorí dibi, abar noóile, da asé ki nam hoó, gúmoni keéngorí dibi, da asé kura harot beci, harot kom, goru harot beci, harot kom, harot ki goille, ki boille, ki fabi. Hodún ekká idea gossá na tui? Tore ki faiye decór hame? Nosol dóra sur tui. Te hoóidde ehón beci ot fa zar, yián sisiriya. Tóile aijjar hotár mazé NUG sorkare, NUG sorkare, NUG r naingekare uinci ziba dozi maum bile hoór, íbaye de asé R2P ttu modot saiye. Tuáñra añáráre modot goró, átiyar fottor loi. Ar NUG r ziba de asé ehón duutiya tamara ziba asé, duacila hoódde, duacila yó háli ar foórur ekkán manúic sairzon mari félaiye de, fáñci diyé de, hé sairzonor fáñcir mazé ekkán perecanir hotá tuille de eçé, tamara óre ziyolot gorí táikke Aung San Suu Kyi, hétolla ibáye de asé tamadar, lamattú asé de duutiya tamada hísabe ibáye yián añáráre en goró, modot goró. Decóllai sairzon, azanir gong songor bútore sairzon, ínoré yó golai diyé. Ki goijjé? Azanir gong songor bútore sairzon, hínoré yó golai diyé. Mani íno azanir decólla buli zan diyé de hé manúic en hoiyóre. Tóile decót tará bahar surot uzai baraiyóre diyé eriya. Héçe ódode dui part no niya, ódode. Ítara yó hoódde ki ín zurul, de asé. Koumoré koume mare de, hé maincór bis óibo, noóile kiyólla ítara de asé, Borma koum, Mok koum, Mok koumoré mare, Borma koume, Borma koumoré mare, Borma iyan bogdha basa ókkol zedún asé, basaré, basaré, zargin taré marer, illa koum, tará yó hodún lekcar tecar diyé, tarár bútore híin óiye duwó mamela. Mane, Toi Daw Zin Maung hoódde, Dutiya ókkole thóngso goijjé hísafe cis yíanoré bonduk maiggé dé hísafe, mane thiañ loi bonduk loi modot goró dé hé yían eriya. Toi naingkári monjiye de asé siñçí leikké dé, R2Pr hañsé tuáñra añáráre modot goró enkor. Ítarattú de ína kuáñre nái, ítara untí hoóile na, tará zai faredde. Noóile tará ki zai faredde? Toi modot goró en hoódde hondila hoódde, tofsir, añárar, tuáñrattú zano foribó, R2P añárattú asé. Decótta lana khai apoi ókkol sairó dahóttu asé, tuáñra añáráre bonduk wagaira wagaira cis, ham sam zin diya foré, hín dona añára mariyóre Bormare ódode, tuáñra kiyólla eçe zaita en hoódde. R2Pr thím maiggé dé. Tóile cis yíanor mazé ítarar honó juab no aiyé, mogor dase 22,000 dholar, 22,000 dholar, Zagai Nengor PDF ziín asé, decótta ókkole tuliyóre taráre diyé, tarár átor mazé gosí faiyé, 22,000 dholar. American dholar. Tóile tará kúb kucíc gorédde, e halotor uore tarár kucíc jari asé, roiyé. Tóile tarár bútore yó uldha rosmi, itará zen rosmi part boni giyói, duniyar mazé, dase toleng goríbolla. Toi tarár bútore yó ódode rosmi goríyore saikkonsi manúic ókkol nela diyé, itarar uldha goríbolla buliyore. Itarar uldha goríbolla buliyore. Bout mara hár, ar uggwá noiya tuler, aró kessú asé, hínore, dase decótta ókkole tuar, ar hítarare ítara tuar maribólla, ítarare ítara tuar maribólla. E hotá edin yíanor mazótti Min Aung Hlaing e hoódde, aijjó de sairjon, aró nozon asé fáñci dibolla. Aijjó sairjon, aró nozon dibo hoódde. Tóile, duniyaiye añáre ki gorí fare sai, en hoódde yían uggwá buzí fara foribó. Yían hotá Rohingya koumor torfóttu kini goríyore moza, cis yían hoitó saidde riya, zara niki azadi no soódde hítara asó. Zara niki koumor bútore thémodho no soódde, thémodho no tulíbolla, koumor ijjotore no baráibolla kucíc goródde, báiyain ókkol asó, báiyain hoilé te yíanbor gaye boddac goríyore homódde no, keppandu hoilé sóiyi eri. Yían báiyain mani óilde, yían uzu hotá, lekin keppandu hoón tarare, keppandu mani óilde bargua, margua, baca, borgua, cokol hóraf, zuban hóraf, dil hóraf, nozor hóraf, e ziín asé híin eriya. Toi ítarare, ítarar hotá eri. Toi hoitó saidde, koumor azadi no soódde hítara, koumor thémodho uçúk, koumottí. Yían no soór tuáñra yían. Kiyá no soór? Allah behétore zane tuáñrar bútore ki gumrayi goillé. Toi tuáñrare hone ki gumrayi diyé yían Allah behétore zane. Hon gumrayi faiyé, hon cótane faiyé. Tóile tuáñra de ek to ki nakabel, nakam, kabel edde kamiyab insán óita, 20 manúic dol óiyore mora bútore táita. Nakabel, nakam, nasomos hodún manúic tuáñra. Toi tuáñra berodita goríyore kessú faribá de héndilla dahá no zadde, no óibo de yían ki ham en hoilé, Min Aung Hlaing e duniyai loi challenge gorédde ekkán cis. Duniyai loi zibbat diyé de. Aijjó sairjon maijjé de tuáñra afsus gorédde re. Háilla báine ar nozonore diyum de fáñci. Hozon? Añár hotá no fúnedde kintu nozonore fáñci diyum de. Mane dibo hoódde. Toi aró zodi nozonore dedde óile ehóne ki goríbo de? Bormar mazé héndilla manúic hortalot dimokrasi tal baijjadde, tal baijjadde, dhul baijjadde, thoin baijjadde manúic héndilla eddine cót cót dóre ador goríyore eri di féla deri abar zabin tabin hoiyore. Toi zedún dóre, hín beggún fáñci dile ítarlla honíkiye hoiya nái. Kiyá? Dhaka bazaror aró oinno oinno dec ókkolor mazé Russian fouj aniyóre maredde. Decor thakim bout samotti, Bormar military ziín asé, híinoré bicí maijjé. Hone? Pesul ana kai ókkole, decóitta PDF ókkole. Samotte ar híinorattá no maraibó. Kiyal goijjó? Samme híinorattá no maraibó. Russian fouj aniyóre maraibó de. Iyá yó eçe. Tóile báiyain ókkol, zará niki nosór, ze beça zar koumoré te fáñci di féler, híte abar دودھ کے دودھ، پانی کے پانی بن کے تمہیں آزادی دلائیں گے، دیں گے کیا؟ Honódin no dibó. Hétolla izzot táibolla, izzot obrur baribólla bóliyoré, izzotor dase daijja no uçibólla bóliyoré, tuáñttú uggúa, tuáñr bái, tuáñr farailla, tuñí, tuáñr egana guccí, uggúa héndilla pathor dorhar bicí tuáñr izzotolla. Aine, te héndilla uggúa gorí farile beçainde tuáñle tuáñra de muyuma. Añára support gorí diba asé eçe. Tuáñra support gorí diba hó. Nái. Há, hodún furan bali bandor asé. Furan hodún bali bandor asé. Añárar ika kiyé support no gorer, añára yó tuáñrar fúañti tal dim. Hoi, ó deká pandu ókkol tuáñrar fúañti uitará yó tal der, tal der. Furan hodún bali bandor. Ziín nakam óiyoré mura bútottú neeli aigiyói. Ziín nakam óiyoré mura bútottú neeli aigiyói. Koumollái giyé, zaiyóre, ze foñte giyé, foñtor dá no, ya fota, fota firiyóre aigiyé de. Kiyá? Dóñkot mazé mahábbotor oin uiththíl, decór azadir hóuc accíl, giíl. Mui kiyá eçé, mui de eçé piyar goillé sairgúa fua fuçái farim, mor boncó barái farim, mui kiyá eçé bouri onsum gasó. Lekin jonnot suge no deké. Din suge no deké. Bútore din táito, jonnot suge dekíto, jonnot suge dekíto bóli zaga yían féliyóre ikká no aito. Duniyar zindigi de biyaram óile mottor mori zor goi. Luçat moror, neçat moror, foçot moror, agat moror, aina fori moror, matá fori moror, dhak fori moror, uñto fori moror, gari mari moror, moror dóno nege za. Lekin sobse ahasani mot. Mane, to hín to firi tiri aigiyé de. Bali bandor. Hín ó tuáñrar mote zuk diyé. Tou foijjonto tuáñra aijó tinzon manúic dol óiyoré uçí dahó na, beçai mili. Wallahi, añára mizan gorí farile. Fariba nái, no fariba to. Boddor no fariba. Bas. Gallan, dil hóraf, gal hóraf, muk hóraf, sóoc hóraf, fikira hóraf, borbadir uzu niyot yián gorí faribá de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zar koumoré te bunda bunda mari félar dóile, Min Aung Hlaing e, tuáñrallá azadi, ICJ ye azadi loi dibo hoddé yián no de hotá. Yián insafor gura. Insaf dahái de de yián, insaf gorí de de no. Yián endilla endilla ya insaf, baki loi faille loi goi. Tuáñrar hók yián ói ni, há? Arkanor zobin yián tuáñrar hók ói. Tuáñra eçe yián nationality manúic, tuáñrar hók, tuáñra eçe táki faribá, zaga yián tuáñrar, loi faille loi goi. Loi no faille añára hoi no fari. Foçor, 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 foçor juab diyére. Ingilícot hoilé ekka thac thuc, fac fuc fuçiyóre uá. Toi ere hóbor gán fúinni buli hoiyóre. Uite hotodin, ite hotodin, ite hotodin tani. Hóbor banai, bas, ham furai giyé. Héddur óibo de. Aijjó thaim asé. Kiccú bigiri no zai aijjó. Kucíc goró. Allaye toufik douk. Dilor sáñte dua bekkúnolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.